Open goal! Open goal! Open goal! Open goal! Release! Megan, come! Come, Gary. Megan, inside! Megan, ready! Find the Steven, Steven inside! Bravo, bravo! Bravo, Marcus! No, no! Find the player! Gary! Vale, hola! Ah, ah! Close inside ball! Close inside ball! Vame, Gary, you, you, you! Change, change, play, change! Change, vame, Gary! Vame, play, go! Good defense! Bravo! No foul, no foul! Bravo, win the ball, win the ball! Ragazzi, Gary, okay, okay. Gary, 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 pass the ball for attack. They use the ball, we are against the defense. Okay, you are alone. You are more alone. Μακριά είσαι, ξενεργήσεις. Bravo Steven, continue. Tremendo. Άντε for score. Bravo Steven. Balance, balance, ve. Pasa, pasa, pasa. Pasa, ήρεμα, ήρεμα. Calma, guys. Calma. Steven, Steven. Bravo Steven, bravo Steven. Inside, bravo, bravo, bravo. Balance play, balance play, balance play. Nato, Clayton. Bravo, Gary, Gary. Gary. Bravo. Good job, guys. Good job. Rest back. All back, Marcus. Rest back. Rest back. Back, back. No, step back, back. Back, rest. Πάμε, Γονείς. Πίσω, πίσω. Bien les gars, c'est bien. Μακριά είσαι. Oh, il fait juste pas d'impôt, mais ça c'est juste. Good job, guys. Très juste. Good job, guys. On continue de payer les impôts. Hein. C'est pas, c'est pas de maintenant, hein. The fog is massive, huh? The whole day. It's In my place, it's kind of like it's just uh, grass, you know. So you can, and you know, you can see the, the view of the center of Luxembourg. Yeah. And today, all you could see was like a white. Just the fog. Bravo, πάμε Gary, πάμε Gary. Bravo Gary. Very good, very good guys. Very good guys. Bravo. Gut gespielt. Mani, close. Close, close. On back. On back. Back keep open. Back keep open. Back keep open. Back. Back. Okay, guys, okay, guys, rest. Bravo, guys, rest. Come on, find players. Find players. Khalid, find players. Stupidity. You need a Wi-Fi? Yeah. No. Disconnected because of Wi-Fi now I have to redo it again. Come in. Again, again, concentrate. Concentrate. Close with players. Close with players. Line up players. Marcos is two. Dennis, find players. Steven, Steven. Close. Cedric, salítela, Cedric, vame, vame. Salítela. Vame, guys, concentrate, concentrate. Close with players, vame. Find the players. I can barely see something. Ready, ready. Exactly. It's crazy, man. Guys, ready, box. Ready. Well, at least it's not a penalty. Yeah, it shows. Vame, line, Khalid. It's good it Line, shows. line, Boris. Because I don't know if it's live sometimes. Vame. When it shows live, Marcus. Line, line. Line, ready. Line. Line. One step. One step. Steven, ready for pass, vame, play. Bravo, guys, vame, vame. I thought it was a goal. I thought it was a goal. Il y a déjà du brouillard et tu fais encore plus. Close, close, close. Having an orange ball was Do you have what? orange ball, the color. Orange ball. Ah, yeah. yeah. Fuck. Concentrate, guys. Concentrate, come Close, close. Close players, close players. All together, all together. All together. Wait, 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 wait. Avance, avance Voilà, bien joué, bien joué Reviens à côté. Roule, push the ball. Push the ball. Allez, concentrate, guys. Ready. Ready. Close with players. Allez, Dave. La prochaine fois, tu lui dis qu'il ramasse les ballons. C'est très simple. Dis-lui qu'il ramasse les ballons. Ready, ready. Ready. Patiente, on se restructure. Voilà. Ok, ok. Hey, together. Hey, Gary, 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 Gary. Close, close, continue, continue. Continue. Bien joué Excellent. Excellent, Gilson. Now, now, guys, concentrate now. Concentrate now. Focus, Pavel, ready. Find the players. Ready. Bien joué, bien joué. Bien joué, Seb. Hello. Yeah, yeah, poursuis, poursuis. Okay, now, okay. Finish. Jenny, merci, merci. Position. Position. One player inside. They're taking initiative again. All right, guys. They're taking back the initiative. Firstly, we had the whole control. Now they're taking it back. Close with players. Close with players. Start the players. Start. Start. Ready, guys. Ready, guys. Start. Ready. Ready, folks. Wanna go east? Ready, boys. Ready again. Second, second. Come Come Long pass, long pass. Bravo, guys. Come up. On est Fabi. Et on doit être passé par contre tous les trois. Alone! Alone! Okay, okay, Megan, okay, Pame, with confidence, Pame. You are alone, guys. We are alone, Pame. Come on, continue. Good job. Boy, boy, boy. Close, close the lines. Megan, close the lines. Go back. Go back. Excellent ballon. Excellent ballon. Ready for transition. Ready for transition. De Linie is, der winkt erop an hie winkt erof. Dari πιο πάνω, Dari. S'excite un peu trop là. Pame, guys, Pame, guys, we stop, guys. We stop, Pame. More, more, Pame, Pame. Up, up, up. Pame, Pame. Έλα, Steven. Stay now, Go, stay. go, go. More up, Dari, more up. Le corps, le corps tourné pour jouer ici. Tournez le corps pour jouer ici. Alone. Ready. Bien joué. Bien joué. Go up. When Steven coming. Alone. Alone. Compass. Bravo, alone. Alone. What is this guy? No. Recover down. And foul. Bravo. Alone. Alone. Boy. Boy. Come, what to do? Megan, with confidence, Mame, you are alone. We can do it. Μαζί του, μαζί του. Όχι, έλα. Έλα, έλα, έλα. Ja, dat nee, dat is lief. Maar die kleine had die niet geschwaard. Dat is duidelijk. Μπορεί να σου πάρει το βάθος προς τα δω. Γιατί τώρα είμαστε εκεί, θα πάρει το βάθος προς τα δω, να είναι στη μέση. Attention la latérale. Hein. Allez, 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 allez. Juste encore un tout petit peu plus de justesse dans le jeu offensif, ok? Pour pouvoir se présenter devant le but. Facebook Live. Once we have internet. It's close ball. It's close ball. Voilà. Voilà, c'est là qu'il faut jouer. Bien joué. Eh, bien joué. huet jo och do am Nice eng Plaz. Jo, mee da geet de wéi den Da Mota an den Ostrowski do am fréieren italienesch Liga spillen, wéi bei Santo Pio an den europäeschen. Shoot! Lekker Tempo. Deuxième ballon. C'est bon, c'est pas grave. Continue, continue, continue. There you stay. Not inside. Not inside. Not inside, bravo, Megan. Bravo. Very good. Okay, now recover. Recover now, recover. Recover. Va, va. Bravo, Gary. Bravo, Gary. Continue. Continue, Gary. Jesus Christ. It's okay, it's okay. Good, Marcus. Okay, okay. Megan. Rest, rest, rest. Faire attention à box qui est un tout petit peu trop haut quand on n'a pas, quand on, quand on n'a pas le ballon, ok C'est pour ça qu'il y a un décalage qui se fait. Ok Bob Viens te repositionner un petit, tout petit peu plus près de Julien. Pour refermer correctement. Bon là on est à 4 et tout va bien, ok More box, Steven. Bravo, Marcus. Bravo, Marcus. Bravo. Bravo, Megan. Stay, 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 stay. Back, watch, watch, watch. Okay. Bravo, Moïse. Marie, concentrate now. Moïse, Rami. Rami, George. George. Internet is breaking again. Ready. Dennis, ready. Marcus. Come on, last one, come on. Concentrate now. Concentrate. Ready. Mora, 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 Javi, Mora, Mora. Era su por Moïse. Sotigo. Mora, Mora. Sotigo. The line. Yes. One, one step. One step. Daar zijn de punten. Alright, alright, alrighty. C'est pas mal, hein Bah oui, et là, il y a un moment, euh, je veux dire qu'il y a une assise, hein. une assise tactique qui a blessé impressionnant. Et puis là, c'est individuellement, c'est au-dessus, mais collectivement. Je crois pas qu'ils sont pas tous à 100% prêts. Ouais. Oui, euh, c'est vrai, ces trois semaines ont fait beaucoup de mal à tout le monde. On nous avait peur, on gagne. C'était c'était gagné. Mais gagne qui d'autre Après moi, je me suis spécialisé toujours dans la gestion des centres de formation, école de football, euh, académie. C'était toujours... euh, Donc ça, là, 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 tu es responsable de directeur sportif de l'académie. Oui, voilà. C'est- C'est c'est toujours, j'étais toujours dans, dans, dans ce même ma mémoire, mon, ma thèse, ma thèse de master, j'ai j'ai fait sur comment comment créer une, une académie, qu'est-ce qu'il faut pour une académie. Le Luxembourg, c'est très très difficile, mais très très loin. Voilà. Ok, je te laisse reprendre. Oui, oui. Ouais. Euh, Entschuldigung, äh, Arnold, äh, Französisch. Ja. Kein Problem. Ah, Ich, ich möchte lernen. ja. Regarde, regarde, regarde. Laissez tomber, Azad. Entre les deux. Close, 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 close side. Ready? Move, move. Very good, Steven. Very good. Pato, Pato, Pato. After pass, you get to support. Amazing. After pass. I mean, this is Wi-Fi. You can't do anything about it. I know, it's pissing me off. Recover. Laisse-la, laisse-la, laisse-la. Pas se laisser tomber, Dave. Voilà. Daddy. Look here, look here. Bravo, boy. Bravo, boy. Ah, nice. Nice, okay, okay. Okay. Close, close. Close, close, close. Bravo, Mega. Passe, passe, passe. Milos, Milos. Long pass. Long pass. Bien joué. Come on, finish it, finish it, finish it yourself. It's your pass. It's your pass. Fola is not dash. Fola is not dash. Fola, Fola, Fola is not dash. No, what has he changed? You don't know. You didn't pay attention then, I think. I, I didn't explain that. Ah, okay. And yeah, Giovanni. Giovanni. Olimpato and Milos as well. Yeah, Milos. Yeah. Le, le Marinus t'a donné des clés, non Tu les as rendues à qui Moi j'aurais encore. Pourquoi ils m'ont pas dit ça Pas de subir encore là. Il m'a dit, quelqu'un le, le prend avec lui. Et non, mais pas de soucis. Lâcher d'énergie. Mais le badge, il fermé au bout de deux portes. Hop Hop Tu t'en occupes Ça fait trois fois qu'il fait la faute, ok Tu t'en occupes He's pissed now. So basically told his player that it's the third time he fouls him, and now he can foul him back. Like he has to go after. Basically, he was like he said, literally said, take care of it. Yeah. Basically injure him. That's what in Fola, in Fola, what it means, injure him. He got injured himself. Did you see by tackling? No, I didn't see. He tackled him again and he got injured. Wi-Fi again. Oh my days. Honestly, I have no idea what to do now. Shouldn't be any problem like that. You never seen him, huh? Oh, he's a machine, man. He's crazy. Yeah, they're already dressed. Oh yeah. Honestly. Happy birthday. He's gonna score a goal now. Birthday present. Yeah, literally. Eli Gilson, Gilson décale. Rod retourne avec toi. Lenny vient à droite. Euh... Eli Joue, joue, joue. Eli Well, that's that looks like a major ass whooping right now. And I didn't see it. Who scored it? Is it Marcus? Very nice. And now change. Good Marcus. C'est compact, compact It's 3 0 already. I don't think they're playing their weakest team though. Close the lines. Close the lines, guys. Ready. Andrea. Diallo. Alexis. Sois plus haut, sois plus haut, sois plus haut. Noris. Noris. Good pass. Clear pass. Clear pass. Clear pass, Dennis. Clear pass, Dennis. Ok, Yasmin, ok, ok. Changement. 4-0 against Fola. Tom, you happy now? yes. Like they changed team. I think Milos. Good guy. He shaved his head. Milos. Also wirklich gestochen. Now there is a new trend in the team, so everyone's shaving their heads and they're scoring goals now. Now just Voilis needs to shave his head, and so he's gonna start scoring more. He just scored 2 no? No, one. One. No? First one as well, I think. Who was the first one? Oh yeah, the first one. Very good, Andrea. It's okay, it's okay, it's okay. Good, Bravo, Pato. Speed also, Diallo. Speed, speed, Fame. Que t'es seul, t'es seul Good, guys, good, guys. Now ready. Continue, ready, continue. Good, good, good. Bravo, bravo, Jason. Bravo, Jason. Change, Vega, change good, change good. Ja, genau, genau. Weißt du, van, dat zijn die spelers die in de eerste liga voetballen. Dus de Kevin en Nee, wil schon niet. Oops. Shit happens, mate. Zach! Alex, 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 let the ball travel, let the ball travel, let the player close the space. Let the player, he can pass inside. Let to Milos, Milos continue to do and fill the space. Okay. Bravo Pato! In full Pato, in full! Bravo, this pass, this pass. This pass, bravo! Alexis, ça vient ici. Denis, Ziyech, Ziyech, On the right! Allez, voilà Freddy, bola, bola, Freddy, bola! Good, Freddy, good. Good, Freddy. Jesus Christ. That's something new. Danny, Dylan! Freddy scores. That's amazing. That's crazy, man. Freddy, go for hat trick. T'as 7 ans maintenant. Come on. 3 against 2. Okay, it's enough playing around. Tom, what's the score? What's the score? I know. Now it will be 5 Good Kadabra. Abracadabra. Gary, Gary, Danny, go! Nu moet maar met z'n allen, als je naar de hoek doet dan. En die moeten we niet. Die moeten niet Dan Good girl. With pressure, Dani, with pressure, Dani. Allo, Pavel, allo, Pavel, First game of Bodo was at home or away? Uh, away. He played in their stadium. It was a good game, actually. Very good game. I prefer that one. Yeah, of course. I think they're now they're a bit confident now. More confident to dribble and Yeah. Hey! It's a foul, man. To be honest, I think it Huh? I think it was a ball. No, because You, you heard Klitsa, Klitsa never falls just because he always goes till the end. No, but like I think he took the ball first. And So good to see um, Alec, uh, not Alex, Andrea. Andrea is back. How long has it been? Andrea has been very I haven't, like in the team, No, the injured. Yeah, he's been quite some time now. Maybe seen him once play. Now it's the second time. Allez jouer! Bro, there's too much. They're disrespectful now. Yeah, because we don't respect Olaf. Jesus Christ. Bravo Milos! Bravo Milos! Refull, refull the space, guys! Refull the space! Okay, Alex, okay, Alex. Feels like we're playing a cup game. It's good to also the players, you know. That they see that it's Ils ont fait des, des changements, mais pas à ce point quand même. On mange carrément l'affaire. Donc, là. Ils ont fait en vrai. euh, Comment Maintenant, ils ont fait un Ouais, ouais, mais c'est Ouais, mais c'est des joueurs de la première équipe, on est d'accord. Ouais, ouais, mais bon, c'est aussi un peu. Ouais, championnat. guys who are like coming in, they don't get it. Look like what they they, they push it. Yeah, They yeah. just don't want to leave second row. Come on. For, for a friendly match, 6-0, it's, I really like it. oh, I love Now I can go to sleep. that. Go to sleep. He says it's a very good motivation for the actual first game. Yeah, But but it will be next Sunday, not not yeah, this yeah, one. yeah, I know, but still. Yeah, of In course, but terms of we don't have a motivation. game next week, or do we? It's 22nd. Yeah, but the training, training, it's a training two against Leeds, Yeah. and before we have another game, trade. I don't I don't I didn't even check the calendar. Well, do, do we have? No? You know what? I have it. I have it. Do we have the the friendly game? I'm not sure. Is there anything planned? Supposedly we're, we're gonna have one. I'm not sure if we're gonna have it. No, we don't have one. I think they planned against Rodange, They're no? just for Yeah, but I training. think the coach didn't want Okay. Bon, to. allez, Not bonne sure. soirée. Hein. Ciao. Cheers. Salut. Salut. I'm not sure. I think it was too, too much. Maybe. Maybe, yeah. Support also, support. Ball. Is that 20? Is that the Duriat? No, but it, it seems to be. Duriat is in Pétange. Ah, in Pétange. Pétange. Ah, because I remember. Like, Yeah, he was like this, and yeah, he has also the like the same haircut a bit, yeah. but he's not. Duriat is better. Far way better. Who's this guy? Who's this guy? I don't know. Correa. He's back. Ball, second ball! Allez, Step back, step back, step back. Milo, change, change, Milo, change, Milo. Bravo, bravo. Pass, come on, shoot pass. Cheers, man. You have those ones. Huh? Oops. Milos, Milos, Pato, when we win the ball, should, maybe should pass, should pass. No losing. Gary, Gary, wat fir nei Spiller mat enger neier Frisur. Wat fir nei Allez, ciao, hein.